Khapangni takhok tei bukhuk norok nai tongo khakchangmani khorang haike kha khlaio norok jotno kaham kwrwngno tongkhana hinui haike phaidi tini jotoni bagui kaisa video tui phai tongo aboni bagui ang koinai norokno video puilen simi paithak jora nai tongdi oro takhok khoroksa comment khlaiui saka je yakung guda samani bahai khlai hamnai khasik phuru hingke yakung guda sao tei khasik ya phuru khe saya haike tini chini takhok banikni bagui simia joto nai tongnai ani khajani takhok tei bukhukchung norok jotoni bagui no tini ang o video swnamkha yakung guda samani simia yakung guda samano kari bo chini joto bwsago je jora jora sakrupmani jora samani tei bwsak sakrupmani rok abono yakni chwng bahai khlaiui yogui mannai abo jotono tui no o video swnamjakkha abo wngkha abo hai chini yakung guda yakung jora yaktwk jora tei bwsak rok sakrubui tongkhai chwng abo hai khlainani nangnai je swkang gobo ani video kaisa upload khlaijak tongo je jora rok sakrupkha hingke chwng bahai khlainai same abo haino tini norokno ang o bithi no teisa sanani nango abo wngkha chwng nogo chamani risum norok sai mano risum 4-5 kora nawui abono kepek khe hului abono chwng horwa thok eba hoironi thok bai khlaiui abono hoki o khlai muthungdi kaisa manui o khlaiui haike abo munkari hingkhai kwchang riui nai abono chwng jephuru phano salo waini waitham je muchung sakno chwng je jagao yakung jora yakung guda sakrubo yaktwk jora sao je jagao sakrubo bisima sao aro jaga rogo chwng abono malish khlaikha hingkhai phulkari hingkhai chwng belai kheno aram mannai tei twrwk twrwk khlaiui salsa salini ulono abo hambui thangnai hinui norokno ang kok kwcharna muchungo tei abo bai simi wngya chwng phung kwchango jephuru o phungni tiffin khephuru phungni maisa mani jorao risum korak ni swk chwng kepek khai togui mai kutung bai khlaiui som kisa riui abo bai simi no chwng sapigui chwng chakha dingkha hingkhai bo chini bwsak rok sakrupmani bwsak bising bising sakrupmani rok samung rok khlaiui bwsak sakrupmani rok chwng hambui mano norok obo hai khlaiui try khlaiui naidi loi khlaiui naidi please ang norokno koinai norok sak kaham tongmannai abo haike chwng sakrupmani baat wngmani abo hairokni yakni rok chwng yoknai hinui ang norokno sanani muchungo haike takhok banik nwng o bithini bisingtwi khlaiui risumni bisingtwi khlaiui nini je yakung guda sakrupmani hambui mannai hinui ang kha khlaio haike joto nai tongnai khajani takhok bukhuk norok bo kebo abo haike jora sakrubui tongkhai bwsak sakrubui tongkhai je tini or jagao ang sama hai khlaiui norok khlaiui naidi haike paithak jora nai tongmani bagui bele bele hambai haike o channel ni kwtal views wngui tongkhe subscribe khlai redi kwtal video upload wngkhe norok jotoni swlaikhai nai mannai haike tini ni bagui aswkno।